Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dun sanak pendengar YouTube yang setia, kami akan membagikan kata-kata pasambahan adat Minangkabau, cara mantan kampi siriah atau tuka cincin. Konyo kata-katanya mak datuk ambai imbau, tapi sungguh pun mak datuk surang nambo imbau sipeknya usagalo silang sapangka ateh karakok namba junjung. Silang sapangka nyenyak jo mamak junjungan sagalo urang sumando. Nanta sabui bako jo baki walau baipa jo babisan bayak bandan basumandan. Mahlembak nan daripada itu nantai imbau. Korong jo kampuang. Walau badusun banagari imam katik labai pegawai ba orang tua ba anak muda matah kapalu muda detehnya. Pendek kata mak datuk dia teh sasungkui atok di bawah satanai lapiak langkok di imbon-ambon angko. Banyak lagi ambo kini nan datang dari Subarang. Kok bajalan Allah belapeh payah rokok sabatang nalah nguih paluah di dado nalah talah kariang. Kecek mengecek Allah pulau. Banyak lagi ambo kini ada pulau nanta kena di hati nanta kilan di mato. Hendak memuka rundiang ciak joduo kan menyebut kata nambana kan menempuh jalanan luwe. Tapi sabalun netong ka disabut sabalun rundiang ka dibaco. Yo lakuang dulu kami tinjau umpama kalam kami segi. Arati bana tentang itu. Alah kau cukup saron silang sapangka atau adojo kan nanti. Sado tu dulu madatua. Lalu madatua jawabannya adalah sampai ke Pulau Mudo umpama lah madatua. Jika menengah kata ke Pulau Mudo tu yolah kata nan sabananya. Biriak tabang ke samak tiba di samak lalu mengarok ke dalam padi. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak turun ke menakan, tinggal kita menepi. Baru punya di madatua nan datang dari Subarang. Kok bajalan Allah balapeh payah rokok sabatang nalah nguih paluah di dado nalah tuhua kecek mengecek Allah pulau. Baru pun madatua ada pulau nanti kena dati nanti kilan di mato. Hendak memuka rundiang cek jeduo kan menyebut kata nambana kan menempuh jalanan luwe. Tapi sebelum netong kada sabut sebelum rundiang kada dibaca. Lakuang bunyinya ke batin jauh pamakalam ke pasigi. Artinya benar tentang itu. Alah kau cukup saguan silang sapangka atau adojo kan nanti. Kan betul punya tadi. Banyak lagi dambok ini kok teh benar dilahir kata mak datuk tu yo bajak cepet mah rundiang mau pulang lagi. Tapi dek karena talembak kena banyak yang bertarik dulu katanya mau pakai nama elo je porundiangan. Nak mencari bulek nan sagolek apa mau picak nan saleang. Malembak nan daripada itu. Kerang kari baju orang sunua bajai balun basudahan bau kekinci koto tuo. Dan dia ambo madatua. Lamaknya menih tu mah nan lomba lulu aku pai ambek baluhan menunggulah madatua seketiko. Nak beyo kami ateh bonus anak mau pakai ateh saudara. Kabak pulau kota.